eruption. OTW tangkuban prahu. Wah. Kebutek. Okay lang. Yo. Mana di sini? Hah? Di ngorong. Di duyuk. Kayak anak bro. Cuk.
Welcome tangkuban. Welcome tuh ngendi dol? Hah? Lewat ngendi ge? Kanan, Bob? Iya kanan, kiri. Oh. Iya, Bob. Halo, halo, kecil. Halo, kecil. Wey, kecil. Woi. Ketrek dong, bro. Yakin nih. Jalur motor. Shit, bro. 110. Akhirnya, bro. Kayak yang pelesir, apalah. Bakal mengahi. Nyekel nih. Ngomong apa kek? Kami gitu ngomong apa? Hah? Sing di ngisor. Iki kayak ngisor ngomong anu teteh ngomong apa? Parkir apa nang dhuwur parkir? Terus motor. Hah? Terus motor. Iya. Oh. Mau anu calo-calo kayak pajeling delungkut niku. Las aku cewek macam anggot, modem malah gawane lanang jen. Aduh. Modem-modemnya nggak mau sing anget-anget, mau lalu bentung. Jen. Nasib. Ya karo golet bok nang kono ana ya bok ya ora. Ya iyalah. Konang anak-anak ya bok. Bapak nyekeli lu manggen ya bok. Kok gelem nyekel ya. Iya. Hah? Di. Iya bok. Wah ngerti apa angkat ket esok yakin. Iyalah. Nah ini teh yang madan suwe. Weh. Keteknya dia mau anak keteknya akeh banget yakin. Mau keteknya akeh banget. Keteknya gawa tas. Las aku iyalah orang madang gobel. Orang anak dur larang linol yakin. Mau mampir Alfa di sini tuku panganan. Aku film ye mione mio aku film ye lho. Apik. Hah? Apa kaya buat yo. Iya 2000 gobel. 2000. Ih. Jose. Sepi bro, rame nganan dia gitu masuk mana, masuk kayak tulisannya masuk kok.
taman-taman hui, taman-taman hui. Baliknya nggak apa? Hah? Baliknya nggak. Kayak keluar. Dong. Karena gua hiru. Bro-nya nembe tahu ngenek jadi bingung bro. Saya pernah ngenek.